Leute, ja, dann tschüss, wieder zu Minecraft. Und ja, ich hab mir was überlegt, was wir heit machen. Deswegen haben wir jetzt am Haus herum. Punkt 1, ich hab mir überlegt, wir könnten eventuell nur Schlammziegel für Häuser hernehmen. Aber das werden wir heit nicht brauchen. Wir brauchen etwas, das hab ich da unten im Ofen gemacht. Und wie's ausschaut, ist auch alles fertig. Und zwar brauchen wir glatten Stein. Ich nehm jetzt mal vier Stacks mit. Ich hoff, das reicht. Ich weiß nämlich nicht, ich hab's einmal im Creative ein bissel vorbaut. Und dann brauchen wir mal vorerst noch, haben wir unten mehr? Da brauchen wir etwas von der Eisenfarm. Und zwar brauchen wir die guten alten Eisenblöcke. Nehm ich auch mal zwei Stacks mit, obwohl wir safe nicht so viel brauchen. Das weiß ich ausnahmsweise. Aber ich möcht dann, also, ich erklär's euch, wenn wir dann so weit haben. Aber mir geht's bei Eisen hauptsächlich um so Pipe-mäßig, dass das ausschauen soll. Aber halt nur, das Eisending ist so ein Eisenteil und das ist dann das Pipe oder so, mehr oder weniger. Ihr versteht gleich, was ich mein. Ich hab auch unten schon ein bissel was angezeichnet, wie man da jetzt sieht, mal auf der Karte und da vorne schon. Und ich hab auch schon gesagt, ich möcht so Art Schmelzofen wie bei Ding machen. Jetzt weiß ich bloß grad nicht mehr genau, wie ich ihn hoch vorhin gebaut hab. Aber ich muss sagen, also meiner Meinung nach hat der ziemlich nice ausgeschaut. Ich hab den jetzt da bloß mal so vorbaut, dass ich nicht vergiss, wie er ungefähr ausgeschaut hat. Das Problem ist, ich hab das jetzt so gebaut, obwohl ich kann's auch so machen, dass da ist. Ja, das machen wir jetzt so. Also, ich baue jetzt das einmal in Stor, also in glatten Stein. Weil dann hab ich das erstmal so, wie ich's möcht. 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Die sind noch weg. Und dann da um. So. Also. Dann lad ich jetzt mal da herin. Ich seh grad, ich hab keinen Platz da, weil ich so viel Müll dabei hab. Jetzt hab ich grad Erden auf, wieder, gell? So. Manchmal hass ich's wirklich, gell? Wie es mit dem Ding da ist. Aber ihr werdet gleich verstehen, wieso ich das so mach. Und wieso ich das so groß bau. Das ist nur so ein Punkt. Sonst schaut's irgendwie ein bissel doof aus. Muss ich jetzt ehrlich sagen. Es schaut einfach, wenn's klar baust, scheiße aus. Aber ich sag mal so, Clean Stone beziehungsweise Smooth Stone kann man so viel herstellen. Und das in so kurzer Zeit. Es hat vielleicht 2 Minuten gedauert, dass ich das gemacht hab. Mal schauen, dass das halt langt. Also, wir haben ein halbes Stack für. Wir haben ein halbes Stack dafür gebraucht. Oh lol. Das hab ich jetzt grad gar nicht realisiert. Eins, zwei. Sagen wir mal auf zwei auf. Aber natürlich geht's ja um die Schmiede, ne? Deswegen müssen wir ja da alle Schmieder unterbringen, also alle, wie nennt man das überhaupt? Schmiedemeister oder so, keine Ahnung. Fällt das grad gar nicht ein, wie das dann heißt. Ah, Schmied. Schmieder. Aber Schmied, Schmiede. Alle Schmiede. 1, 2, 3, 4. Ich glaub, fünf hab ich gemacht grad. Weil's einfach besser ausschaut. So. Un dann jetzt erstmal das so mache. Beziehungsweise, mir mache da jetzt einfach e Ding Treppen her. Dann kenne mir den dazu baue. Das taugt mir irgendwie besser. Dann hab ich da, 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 da. Ey, ich muss schon sagen, is natürlich jetzt grad mal schnell gemacht, weil ich's schon vorbaut hab. Aber es gibt natürlich auch so Punkte, wo ich sagen muss, natürlich nicht vorbaut oder so. Einfach auch, weil ich das gar nicht wollt oder so. Das is einmal so. So, jetzt is halt immer nur die Frage so, hey, mir haben jetzt Eisen dabei, für was brauchen mir's eigentlich? Also, mein Ding war dahinter, dass man's irgendwie so macht. Man kann jetzt natürlich auch noch sagen, also das kann weg. Dass man das vielleicht höher macht oder so. Sagt man halt auch höher. Aber ich find das, ich kann da nix dafür, aber ich hasse es einfach, wenn's nicht symmetrisch is. Ich lieb einfach zu sehr Symmetrie. Und das kommt dann da einmal an jeder Ding her. Bam, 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 bam. Dann müsst man halt auch schauen, wie man das mit der Umgebung zusammen. Das kommt ja sowieso noch anders hin. Bam, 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 bam. So. Also, das is schon mal Punkt 1. Dann brauchen wir da draußen ein bissel Befestigung. Was, mit dem wir da den machen. Da wird's dann so werden, dass ma das gute alte Lava ausverlassen haben am Ding da irgendwo. Und das macht ma an jeder Seite. Weil das natürlich mega geil ausschaut. Meine Meinung zumindestens. Und um die geht's ja. Is ja meine Welt. So. So, jetzt mal. Erstens muss mir gefallen und dann geht's um das, was andere gefällt. So. Ich glaub, ich muss noch andere Schaufel machen, das is ja so nervig grad. Dass ich da nicht einmal so ein bissel Ding machen kann. So. Gut, also. Das hab ich jetzt halt wie gemacht gehabt. Da hab ich da Ding gemacht, gell? Genau, da, da. Da war dann unten noch das. Da glaub ich auch noch. Und da war dann, ja, da war, glaub ich, Dingens. Ja, sieht man so, wie groß das eigentlich is, ne? Is schon auch crazy. Und das is aber wieder witzig, weil das so eine Art, ja, Glasblock mehr oder weniger wird und deswegen rendert das so weird. Apropos, ich merk's grad, ich hab vorhin einen anderen Shader drin gehabt. Das wär eigentlich Ding wieder eine da. Ich hab vorhin einen anderen Shader drin gehabt, weil ich im Ding war. Also ich weiß gar nicht, wie das so ausschaut mit dem Shader. Also kann nochmal spannend werden. Das kann nochmal spannend werden, Leute. So. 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 Also, das is auf alle Fälle der Erhitzungstopf, mehr oder weniger. So jetzt mal. So der Schmelztiegel oder so. Betten han ich da drüben jetzt. Schlaft da einer? Nö. Da is mal keiner. Das is schon mal gut. Ja. Das is mal die Frage noch. Aber ich hat's auf alle Fälle dabei sei. Ja, verschiedene. Upsi. Ja, ich muss natürlich auch immer schauen, dass dabei hat. Ich weiß halt einfach immer noch nicht, wie man das verbessert noch mehr. Das Ding, dass man bessere FPS beim Aufnehmen hat. Jetzt muss ich kurz mal wirklich überlegen, wie ich das gemacht gehabt hab. Also, ich hab da, ich glaub, zwei. Zwei. Eins. Zwei. Eins. Zwei. Hab ich das anders gemacht? Weiß grad gar nimmer. Ich weiß es nicht mehr. Ich glaub, dass ich das ein bissel anders gemacht hab. Ich glaub, dass ich das so gemacht hab. Dass es nach hinten hin ein bissel breiter is. Das is das, wenn du das nimmer genau weißt. Das is wieder so ein Manko dann an meinem Hirn. Na, so war das doch net. So war das net. Schauen wir schnell miteinander. Leut, da kommen wir jetzt net drum. Zeigt's mal, wie's ungefähr ausschauen kann. Jetzt zeig ich ja, wie's ausschaut, gell? Vier, vier. Also so soll jetzt mal, kann mal ausschauen. Weil es schaut sogar ziemlich nice aus, ne? Also man kann das storemäßig ja noch anders machen. Ah, da hab ich das so gemacht. Also ihr wundert euch, oh, da is ganz schwarz am Himmel. Ja, das is, weil der Shader keinen eigenen Himmel hat und das irgendwo in der Flachlandwelt net so nimmt, wie's soll. Hä? Also, wir haben da jetzt halt vier, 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 vier und dann eins, zwei. Jetzt müssen wir ja da mal schnell Lava aus, oder? Okay. Also es geht vier, vier. Und jetzt dann vier, vier, okay. Machen wir kurz einen Screenshot. Und dann gehen wir wieder zurück. Dann ist meine. Also schnell kann's gehen. Auf einmal hat man wieder einen Scheiß gemacht. Vier, vier. Jetzt muss ich mir jetzt schon einen Screenshot anschauen. Weil es so weird ist. Okay. Also ich fang mal hinten an. Da hab ich vier. Dann komm ich da und hab da auch vier. Da hab ich vier. Da hab ich vier. Da hab ich vorn eins, zwei. Eins, zwei. War das da auch so drüber? Anscheinend, ne? Doch, anscheinend, ne? Jetzt da die mal da. Muss mol kurz e bissel abbauen da, dass ich mol e bissel besser sehen kann, wie das ausschaut. Dann müssen wir da eh mindestens noch eins runter. Wir werden jetzt auf alle Fälle unten mal einen Eingang bauen. Dass wir unser überschüssiges Zeug abbauen können. Bam, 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 bam. Vorn gingen die eins. Eins. Ja, da. Noch zwei gibt es. Noch eine. Also es geht an die Ecken vorn eine. Das muss ich ja voraus machen, weil sonst. So. So. Dann geht dies da noch eins runter. Geht's dann vorn noch eins runter? Hey, das kann doch nicht stimmen. Hä? Vier, vier. Hä? War das wirklich so nah da vorn? Hä? Wart, na, wart mal, das da is eins tiefer. Safe. Das hab ich safe nicht so weit umgebaut. Das hab ich safe da gemacht. Weil ich nämlich diese Blöcke da auch nicht so gemacht hab. Das hab ich safe so gehabt. Safe. Das hab ich nie so weit umgebaut dann. Deswegen schaut das ja auch so weird aus sonst. Ja, das is jetzt halt, das sind die falschen. Das is jetzt da. Da is der Ausguss. Ich bin mir grad nicht sicher, ob das da dort is schon wieder. Hä? Ey, muss man nochmal anschauen. Da muss man nochmal außer nochmal nachschauen. Weil das kommt mir grad ein bissel weird vor. Muss ich jetzt ehrlich sagen. Hab ich das wirklich so gebaut? Wie viel is denn das hoch? Zwei, vier, fünf. Mit dem sechste. Das is das sechste. Mit anderen Screenshot kenn ich nix. Für das brauch ich's mir ja. Dass ich mir dann keine Screenshots mach, ich Dödel. Bevor ich da hin und her geh. Zwei, vier, sechs. So. Also. Beim fünften is Lava. Da is Ding. Jetzt muss ich mal kurz ein bissel anpassen. Den hab ich außergemacht, weil's sonst doof ausschaut. Ja. Dann hab ich den an oben gesetzt überall, dass es besser ausschaut. Das war auch noch so ein Punkt. Sonst schaut's ja auch doof aus. Oder war das nur, ich glaub, das war so von der Seite, ne? So. Jetzt is das so, da kommt Lava, blablabla. Dann bei fünf is das umgegangen. Und da war der Hinterblock, genau. Das da war da nicht. Da war das, dass es da runterläuft. Na, dann war das so. Dann passt es nämlich auch wieder. Dann kann ich das ja so easy machen, so wie's mir's gehabt haben. Problem damit, dass mir das so bauen. Ah, scheiße, den hätt ich noch benutzen kennen, gell? Ja, macht ma so. So, dann haben wir unser Däpferl abaut. Und schon können wir sagen, wir haben soweit fertig, ne? Dem Schmelzofen. Ey, es ist so crazy einfach. Es ist echt, ich muss sagen, es schaut auf der Kart, ja, wenn du mal überlegst. Schau mal die so. Das ist a Haus und der Ofen ist größer aus wie das Haus. Es hat sich einfach schon so ausgezahlt, dass wir so viel Ding haben, so viel Eisen. Das ist immer wieder crazy. Also, jetzt ist ungern da, aber ich möcht natürlich da ein bisschen realistischen Unterboden haben. Bissel. Muss jetzt nicht perfekt realistisch sein, aber ein bissel schon. Da kann schon mal Staa hin. Bam. Dann tun wir da Rohr machen, dass es halt auch ein bissel runtergeht, falls man mal da irgendwie anderen Boden macht. Da kommt das her. Wenn man einfach vier oder fünf Stacks vom Ding braucht. Ja, Digga, Alter. Geh mal weg von meinem Platz da. Hallo. Ich weiß auch genau, warum wir eigentlich keine Leute da haben am Bau. Das ist genau der Grund. Einmal so. Okay. So. Da herum müssen wir natürlich dann auch Vollgas geben mit dem Zeug. Aber eins nach dem anderen. Dann müssen wir eh nochmal schnell auf wegen dem Staa. Echt nicht gemeint, dass wir so viel jetzt gleich brauchen. Irgendwo, da können wir ein bissel besser hin, die anderen Sachen. Aber anscheinend doch nicht. Aber man kann ja nie wissen. Nehmen wir da, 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 da und da. Schnell rüber zu den Häusern. Das Sleepen und dann wieder. Dann geht's wieder weiter bei uns da. So, ach, jetzt bin ich wieder da bei der Tür. Ey, da schaut das crazy aus. Schaut so crazy aus. Und auf geht's. Also müssen wir jetzt nochmal in den Keller runter und Smooth Stone holen. Smooth Stone. Okay. Ist jetzt aber nicht so das Problem. Weil das ist ja, selbst wenn wir es machen müssen, so fix erledigt. Aber was wir brauchen, ist unser Stonecutter. Ich weiß nicht, ob der da drin ist oder ob ich den schon wieder oben hab. Fällt mir jetzt gerade auf. Nee, er ist nicht in der XP-Farm. Smooth Stone. Smooth. Ey, schon wieder Sekt, dass da schon wieder Seeds drin haben. Und schon wieder das. Und das. Das ist unglaublich. Jetzt haben wir die ganze Zeit so viel Müll auf. Meine Stacks bitte. So. Widder rauf. Und widder noch unten. Ah, halt. Slabs brauchen mer noch. Müssen mer nur noch Slabs machen. So. Theoretisch kann mer, na, da machen mer jetzt net außenrum, oder? Obwohl, lass mer nur e paar mehr machen, weil dann kann ich noch was ausprobieren mit denen. Oh, so. So, der. Actually, XP-Farm lauft die ganze Zeit mit, ne? Die lauft die ganze Zeit. Aber ich glaub, dass net so viel Ding do is. Sie hat zwei Brennstoff, sag ich jetzt mal. Zu wenig Brennstoff, zu viel Brennmaterial, was brennen kann. Oder? Na, andersrum. Zwei Brennstoff, zu wenig Material. So. So war der Ding. So. Der Slab. Dann kann mer eventuell sagen, mer macht da irgendwie sowas. So. Ich weiß auch net, das schaut net so mega aus. Weiß net. Mal da noch ausprobieren, wie's dann ausschaut, wenn das alles da so is. Eigentlich hätt ich's für was anderes braucht, aber hey. Jetzt haben mer schon mal so, dass mer das jetzt machen. Erstmal nur das unten ausfüllen. Wieder hinten auch schon? Ja. Ich weiß net. Ich lass jetzt mal, weil gibt schlimmere Sachen, sag ich jetzt mal. Oh, cool, da können mer jetzt sogar en Weg da damit schon zwischen. Ja, genau. Nee, nee, nee. Oh, ich weiß net. Ich glaub, ich würd's sogar besser finden, wenn das oben auf war. Oder wenn mer da noch Wasser mit ein tut, aber ich find das jetzt grad gar net so. Ich glaub, das besser ausschaut, wenn die oben auf haben. Das safe noch normalen Stone, ja. Sind mer doch mal dabei. Normal Stone einer. Den haben mer zuhauf. Oh, ja, das so. Oh, das is natürlich auch mega. Wenn man's irgendwie so macht. Da der aber das dann auf die hin. Dann eigentlich aa zwo unterschiedliche hen. Was macht ma dann do genau? Ah, okay, perfekt. So macht ma's. Weil do vorn braucht ma natürlich am Output vom Metall oder halt, was aa immer die do machen dann, braucht ma natürlich die Energie dafür. Oder halt die Arbeitsfläche, sag ich jetzt mal. Dass ma do aa schmieden kann und so. Deswegen is do so Ding, ich glaab, das, na, halt mal, das war sogar noch so, dass do hergange is, glaab ich. Und ma so gemacht hat. So, glaab ich, war's. Weiß aber nimmer genau. Aber mir müssen jetzt unser Lava-Ding noch wieder anschmeißen, seh ich. Weil mir halt do ein Ding brauchen. Bäm, bäm, do rüber. Do rüber. Do rüber. Genau. So, jetzt passt natürlich des do nimmer zu dem do dazu dann, ne? Sag ich jetzt mal. Aber mir fallt ja grad auf, dass do noch, mir kennen natürlich unsere Hitzeschlitze noch einer. Die, würd ich sagen, am Bogen, ne, die Feuerung, also Schmelzgut oder Brenngut oder so. Nur abführen. Weil do net dauerhaft ebbes drin steht, sondern das natürlich im Fluss bleibt. Also das Mittel ist, was ma benutzen zum Eido, ist zwar Lava, aber ich weiß net, warum das auf der Karten so mega irgendwie ausschaut. Vor allem, das is halt schon echt fett, ne? Ich bin halt aa schon am Überlegen, ob ma das vielleicht net aus Eisen machen. Also irgendwie sagt, jo. So ein Eisenpfosten. Jetzt das mal testweise machen. Oder zwo so aus Eisen macht. Das geiler is. Oder die do, oder? Aber wart mal. Ich glaab, die do war geiler, wenn die aus Eisen waren, oder? Ah, ich weiß gar net. Ich glaab, dass das zwee Eisen normal is. So. Vielleicht haben ma dann noch irgendwie en anderen Block oder so, den ma do benutzen kennen, der wo do dazu passt. Einfach normal, vielleicht normalen Stor, also Clean Stone. Ja, schon wieder schwierig, ne? Wenn ma das so vereinfacht, das is immer schwierig. Ja gut, wenn's euch gefallen hat, dann lasst ein Abo da, ein Like da, wir sehen uns morgen und schauen mal, wie's dann mit der Schmiede weitergeht. Also, habe die Ehre.